There we are. Okay. There. They've seen. Barod i gychwyn. Iawn, na ddechrau efo datganiad, sef bod y busnes yn cael ei weddorchedu a bydd ar gael ar-lein yn fwyaf ymlaen. Sa'n ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Diolch yn fawr. Dosod i chi ymwyn. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Croeso chi gyd yma. Ymddiheuriadau am absenoldeb. Mae Ifor Lloyd yn ymddiheuro. A cyffordd Eilir Williams. Mae gen Ifor apwyntiad ysbyty bore yma. Fydda i jyst ymddiheuro, fydda i ddim yn y gweithgor nes ymlaen. Iawn, oce. Rwy'n arall? Yeah, me, please, Elwyn. I'm afraid I've got an appointment at, well, I think it's half 12, so I won't be able to make the working group after the planning committee. Sorry about that. Iawn, diolch Louise. Rwy'n arall? Os nad oes, o'n i mlaen i'r 2 datgan diddordeb. So rwy'n datgan? Nag oes, mae'n dawel. Awn i'r cofnodion. I cynnig mae hyn yn gywir, sa rwy'n eilio, os oes o'r bydd yn codi honyn nhw. Eilio. A ddim yn deulu fan Maris. Bydd y codi honyn nhw, Jonathan? Na, gwydd oeddwn ni jyst yn dweud bod oedd Edgar yn eilio. Iawn, oce, diolch yn fawr. Gawn ni dderbyn y cofnodion felly, ia? Pob dangos. Sgwlwch chi dda. Diolch yn fawr. Adroddiad ar ymweld. Ble gyrrog ddi Aberdyfi. Ie, diolch. Alice, sy'n ma fyddai'n mynd trwy hwn. Ie, so mae gennym ni item rhif 4 efo'r adroddiad panel ymweld i ddechrau. Penderfynwyd fod anan panel ymweld yn y Pwyllgor dwytha a gafodd hwn i gynnal ar yr 15 o Ebrill. So mae'r adroddiad cyntaf yn jyst crynhoi be ddigwyddodd ar y panel ymweld ac yn egluro be adroddwyd i'r aelodau a be oedd y drafodaeth yn dilyn hynny. Y prif roturion a godwyd yn y drafodaeth oedd graddfa, uchder a dylyniad yr eiddo ac hefyd defnyddiau cynaladwy. Dwi am jyst fynd trwy'r adroddiad, y cyflwyniad pwyllgor nes i wneud dro dwytha jyst i atgoffa aelodau o'r cais yma. Na i jyst rhannu yr cyflwyniad fan. Sorry, so, cais yn Glygyrog Ddu Aberdyfi, mae'n gais olweithredol am ystyniadau ochr... Sorry, dwi'n cael gwared hwn ar y sgrin. Am ystyniadau ochr unllawr rhan deulawr gan gynnwys balcony, ardolaeth teras, ystyniad cefn deulawr, porth blaen, newidiadau i dôr tŷ presennol gan gynnwys gosod 3 ffenestr to a gwaith cysylltiedig. So dyma ni'r adeilad oedd yna cynt, chydig o lyniau, fama i atgoffa, a wedyn y cynlluniau, y hein ar waelod yr adroddiad hefyd, ac yna yr lluniau o yr adeilad sydd ar y safle wan a be gafodd ei weld yn ystod y panel ymweld. A wedyn crynodeb o'r polisiau fama.
So mae'r safle wedi leoli o fewn cefn gwlad agored. Mae estyniadau dau o fewn cefn gwlad agored yn dderbyniol mewn egwyddor ar yr amad y bod yn cydyffurfio ar polisïau priodol. A'r polisïau priodol yn yr achos yma ydy polisi datblygu 1, 6 ag 15, hefyd polisi strategol D. So mae'r polisiau hyn yn ceisio sicrhau bod natur, lleoliad, gosodiad, uchder, ffurf a graddfa'r datblygiad yn cyd-fynd â chymhwysedd a chymheriad y safle a'r ardal leol yma wedi leoli ynddo. Mae polisi datblygu 15 yn datgan y caniateir estyniad i dŷ dim ond os yw'r arwynebedd llawr yn llai na'r tŷ gwreiddiol os yw'n cydymffurfio gyda'r chyfarwyddi'r dylunio'r awdurdod a'r estyniadau ac os nad yw'n newidiol i'r anedd na'r chymeriad yr amgylchoedd ble mae wedi ei leoli. A wedyn mae polisi strategol D yn ymwneud â gwarchod adnoddau amrywiaeth. Wedyn crynhodeb o'r asesiad, so ystyrir bod yr estyniadau oherwydd ei dyluniad, graddfa, ffurf a defnydd o ddefnyddiau yn nodweddion anghydweddol a ddominyddol ar yr anedd gymhedrol hon sy'n amharu ar y cymeriad a ffurf yr anedd bresennol a'i osodiad. Ystyrir fod yr elfennau gwydr deulawr to fflat yn ychwanegau amlwg i'r tŷ nad ydynt yn gweddu i gymeriad presennol yr eiddo gwreiddiol, sydd â tho brig gyda lletyw ddarparu'n bennaf o fewn gofod y to. Ymhellach mae arwynebedd llawr yr estyniadau tua dwbl yr anedd gwreiddiol sydd felly'n cynyddu arwynebedd yr anedd yn sylweddol. Ystyrir nad oes digon o wybodaeth wedi gyflwyno i sicrhau nad yw'r datblygiad yn cael effaith anwydol ar fioamrywiaeth, rhywogaeth a warchoddir ei cynefinoedd. A wedyn, crynodeb ar argymhelliad yn fama efo 3 rheswm. Jyst i fynd ymlaen, mae yna adroddiad atodol wedi gyflwyno hefyd sy'n crynhoi bod gwybodaeth ecoleg wedi cael ei gyflwyno ers y Pwyllgor dwytha. Mae asesiad ar y wybodaeth yma wedi cael ei gyflawni erbyn hyn ac mae'r swyddog ecoleg wedi dod i'r casgliad fod angen gwybodaeth pellach cyn bod gofynion rheswm gwrthod 3 yn gallu cael ei datrys. Oedd y wybodaeth gafodd ei gyflwyno yn wneud rhan fwyaf efo yslimod yn bennaf ac so felly mae'r argymhelliad yn aros fel y mae o ac mae hwnnw wedi osod allan ar ddiwedd yr adroddiad atodol. Diolch. Mynd yn ôl i'r lluniau. Iawn, diolch yn fawr. Alice, gawn ni llun y pwyllgor yn ôl, sgwylwch chi dda. Ddylse fe ddod fyny am bod fi wedi cael ar gyflwyniad i lawr. Iawn, diolch yn fawr. Elwyn, ma'n iawn, o'n safbwynt ni, da chi'n dal yn bod y lluniau? Dwi'n gyfer i dod wan. Oce. Oce, wedyn, reit, pwy sy'n gychwyn fan hyn? Pwy sy'n am siarad cynta? Sy'n lawr rwy'n i fyny? Louise, fo llaw fyny. Louise? Croeso? Thank you, Chair. So, I went to the site visit with an open mind. It's a long way up on quite a torturous track. And when we got there,
I have to say I was quite shocked at the scale of the extension, because it's almost, well, it literally overpowers the original dwelling, completely changing the character of that. And I'm not against modern designs per se, but in this particular instance, it's just vast. And the fact that it's retrospective and the applicant didn't have planning permission, rings alarm bells for me. How far would the applicant have gone if this hadn't been brought into the committee, to the notice of the committee? I think is out of character. He's obviously spent a vast amount of money. Well, why not use the National Parks pre-planning service? He would have received advice on scale, the footprint of the building, and I'm afraid I just can't. I can't approve this. I'm going to have to go with the officer's recommendation. Iawn, diolch yn fawr, Louise. So, Cadeirydd, cyn i John o fewn, ca i jyst o fewn yn sydyn ar un pwynt gododd Louise yn fanna. Iawn, oce. Dylech chi ddim, ffaith bod yn ôl-weithredol, dydy hwnna ddim yn ystyriaeth cynllunio. So, yn amlwg wrth chi drafod hyn heddiw ac be bynnag ydych casgliad, rhaid chi drino fel unrhyw gais arferol ac y ffaith bod yn ôl-weithredol, dyla hynna ddim amharu ar unrhyw drafodaeth neu casgliad. A hefyd, cyn i John ddod i mewn, yn fama mi oedd Tim wedi codi law gyntaf. Felly, dwi'n meddwl mai Tim ydy'r person nesaf i siarad. Iawn, diolch yn fawr. Tim, felly, gwrwch chi dda? Diolch, Mr Cadeirydd. Dwi'n meddwl mae'r papur yma yn plaen iawn. Mae'n glir beth yw'r argymhellion fama. Di'r ffaith bod yr panel wedi bod allan na ddim wedi newid unrhyw beth yn meddwl fi o beth dwi'n meddwl yma, a dwi'n glir ddylsyn ni mynd ymlaen a cynnig bod ni'n mynd efo beth sy'n cael ei argymhellu fanna a gwrthod y gais yma. Diolch yn fawr. Cynnig gwrthod felly, ie? Oes y eilydd i'r cynnig yna? Oes, mae'na ddau yn eilio yma. Iawn, John. Ie, diolch yn fawr i chi. Ie, oedd un, nes i ddim yn ei weld y safle. Oedd o yn bell iawn, oedd e'n 4x4 i fi fyny na. Oedd mor angysbell hynna. Felly, ie, ail-wy cartref, mae'n sili ma wedi dweud, wedi moderniddio hen adfel mewn ffordd, a wedi dod llawer iawn gwell i'r amgylchedd, mae o llawer iawn gwell i ddal carbon a rhywbeth felly. Dwi'n cytuno efo Louise yn union fod o'r retrospective, ond ydy hwnnw ar ôl John dweud dim yn o fewn i'r cynllunio. Bydd y lew nhw wedi gwneud cais cynllunio cyn cychwyn. Dwi'n cytuno hynny 100%. Mae o'n llawer iawn gwell i'r amgylchedd, llawer iawn gwell i ddal carbon. Mae'r hen dau cerig mae dwi wedi sôn o hyd, mae'r rhaid iddyn ni newid ein polisi a fod yn fwy gynaladwy gyda'r carbon ag ati. Mae design, wrth gwrs, yn rhywbeth personol. Mae'r rhai licio design fel yna, eraill ddim yn licio design fel yna. Rhywbeth personol ydy hwnnw. Ac wrth gwrs, ail-gartref fydd hwn i Gymru Cymraeg, sydd yn gweithio yn yr ardal hefyd, sydd yn gymdeithasu hefyd yn yr aelwyd ag ati yn lleol de. Mae gen i gwestiwn hyn, design guide ar 3 ni, faint ydi oed hwnnw, ac ydy hwnnw dal berthnasol, os dwi yn pryderu blaen, ydy wedi colli ar un apel gyda extensions o blaen. Lle dyn ni'n sefyll ar hwn ydy ddoi fewn wedyn, sgai ateb hwnnw gyntaf. Mae o'n hen iawn. So, just i ateb y cwestiwn yna, sori Cadeirydd. Mae'r canllaw dyluniad, mae'n un hen iawn. Oedd yma cyn i fi gychwyn yma, felly mae o dros 10 mlynedd o'n. Egwyddorion ydyn nhw, egwyddorion dyluniad ydyn nhw. Dwi'n meddwl, maen nhw dal yn gyfredol mewn ffordd o ran i defnydd fel arfer. Y prif beth maen nhw'n dweud ydy dyla'r estyniad fod yn israddol i'r prif adeilad. Felly dylech chi gallu gweld lle mae'r estyniad mewn unrhyw ddatblygiad. Hynny yw, fel ar y bydd o'n llai, bydd
bydd y to chydig bach yn is na'r to greiddiol ac yn y blaen. So dyna di'r prif egwyddorion maen nhw'n gosod allan. So mae'r canllaw yn hen, ond dwi'n meddwl mae dal yn berthnasol. Mae'r gair, dwi'n meddwl, chydig bach yn bryderus. Os e hwn mynd i'r apel, a mae'n siŵr o fynd i'r apel o sgeitio wrthod, mae'n rhaid i fod yn sicr fod yn cael llawer ni'n perffaith. Dyna pan nhw'n gofyn y cwestiwn. Waeth i, os e rhywun o rawn a dweud o gael llawer chi mae, un yr un wan, a da ni'n mynd i golli allan. Dyna pan nhw'n gofyn y cwestiwn. A wedyn, beth arall ydy, faint o'r adeilad fe rhaid tynnu lawr. Os ydyn ni'n cynnig gwelliant ar cynnig Louise, a fod ni'n gohirio sa mae'n swyddogion a'r asiant a pawb wedi cael cyfarfod o'r safle, i weld yn iawn faint sy'n i dynnu lawr, ydy tynnu'r cwbl lot i lawr. Ac neu ydy just ran o'n o'n dod lawr. Felly, os ydyn ni'n cynnig y gwelliant yna. A beth arall ydy, rhaid i gofio, petysau hwn wedi, mi oedd gen nhw berffaith hawl i dynnu hwn i lawr i'r llawr. Petysau nhw'n gwneud hynny, a fydde hwn wedi cael cais gynllunio. Dwi'n meddwl mai dyna fydden ni eisiau edrych fwy nag beth sydd yna rwan, achos mae fwy nag saith arferol. Mi fysa nhw wedi gallu tynnu hwn lawr i'r llawr, a wedi gallu codi tŷ newydd ar y safle hefyd o'n gallen wedyn. Mae hwnnw, dwi'n meddwl, yn dod i ystyriaeth hefyd cyn ei penderfyniad. Dyna pan sy'n licio gweld gohirio'r penderfyniad tan fydd swyddogion a'r asiant a pawb wedi cael cwrdd ar y safle, weld yn union faint sy'n dod lawr a dod nôl iddyn ni wedyn i weld a oes yna rhywbeth ydyn ni'n wneud i safio rhyw chydig o'r tŷ. Os mae'r rhaid i gofio fod yn gartre i deulu Cymraeg mewn ffordd. Gael ddod i mewn ar hwnna. Dwi'n meddwl bod erbyn hwnna fatha gwelliant, gwrs y cynnig ydy wrthod a gwrthod heddiw. A felly, dwi'n meddwl, os yw'r cynnig yna sydd wedi cael ei eilio yn methu, a na mi faswn ni'n derbyn beth sy'n gynnig wedyn fatha cynnig o'r newydd, John. Ond dydyn ni'n welliant i'r cynnig sydd wedi cael ei roi. A wedyn o safbwynt bobl sydd eisiau siarad, dwi'n gwybod mae Brian wedi rhoi i lawr i fyny hefyd, a Mynediad wedi rhoi i lawr i fyny hefyd, felly jyst i edrych i'w bod... Jyst yn gyntaf cadeirydd cyn i chi agor o fyny hefyd, jyst i fi ddod nôl ar cwbl o bwyntiau, John. Da chi yn gywir, John, mae yna bolisi sydd yn caniatáu chi i ddymchwel tŷ sydd yna'n barod os mae'r tŷ sydd yn cymryd i lef o'r un graddfa, yr un oel troed ac yr un graddfa, ac bod y dyluniad yn well. Ddim dyna sydd wedi cael ei gyflwyno ddyn ni efo hwn yn amlwg. Mae'r cais wedi cael ei gyflwyno, felly ddim dyna di'r trywydd maen nhw wedi mynd lawr yn yr achos yma. Felly mae rhaid ni ddelio efo'r cais sydd o'n blaen ni hefyd, o ran beth sydd wedi cael ei gyflwyno. Iawn, diolch yn fawr. Brian. Thank you, Chair. All I wanted to say was that I was on the inspection panel, and a little bit like Louise, the dominance of the extension really did strike me. And then when you investigated further, you realise it completely wraps round the old property. So in terms of dominating the original property, to me, it was very clear. It was very dominant and goes therefore against the, the guidance and the policy that we have. Thank you. Diolch yn iawn. Pwy arall os o siarad Iwan? Edgar. Mae'r enw i ddelio efo beth sy'n ni o'n blaena, a'r un peth ac yn ni o'n blaena tro dwytha, mae yna reid bod allan i weld o, da ni gael droddiad ymlaen, sy'n byd i weld wedi gweithio, wedyn efo beth sy'n ni o'n blaena heddiw, dyna pam ni'n eilio i ni wrthod. Os ydy'r ymgeisydd isio trafod o beth arall, lle nhw wedi mynd ar ôl y swyddogion parc i wneud hynny. Ond beth sy'n ni heddiw wedi hwn, a'r cynnig ydi wrthod, a dwi'n cynnig bod chi'n gwneud hynny. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Sy'n rhywun arall eisiau siarad? Oes? Naomi. Mae Naomi. Iawn, Naomi. Sorry, trio ffeindio'r button. Just, I wanted to ask whether dark skies had been considered, because it looks to me that that property is going to be a beacon of light
And that obviously affects both wildlife and the Dark Skies Reserve. And I believe that we have policy on that in the LDP and in supplementary planning guidance. Iawn, diolch yn fawr. Jonathan? Alice, dwi'n siŵr paint o ystyriaeth mynd i gael. Mae'n gallu bod yn materol, dwi'n siŵr faint o ystyriaeth mae Alice wedi reid i hwn yn yr achos yma. Di am di dod fewn yn yr achos yma. Dwi'n meddwl achos o'na prif resyma eraill i wrthod y cais. Yn amlwg sws fo'n wbath fysa ni'n ganiatáu, fysa ni wedyn yn gallu edrych ar roed amodau yn ymwneud â hynny, ond ar y funud gan fod na broblema yn ymwneud â broblema mawr i wrthod y cais, di hwnnw'n di dod fewn i'r ystyriaeth yn yr achos yma. Iawn, diolch Alice. Gawn ni'r llun yn ôl, os gwelwch chi dda. Chi fod yn iawn, dwi'n meddwl. Cadeirydd. Yndi, mae'n ôl wan. Os yw'n arall sy'n siarad? Dwi'n gweld llaw neb i fyny. Neb o fama na agos. Iawn o, na fod te reit, yr argymhelliad, neu'r cynnig ydi gwrthod, mae'n ei cynnig ag eilydd, neith pawb sydd o blaid gwrthod ddangos os gwelwch chi dda. Iawn, Iwan? Mae'n digario. Ond dwi'n meddwl bod ni'n ddangos bod pawb sydd yn erbyn yr gynnig. Os yw'n yn erbyn gwrthod? Os yw'n yn erbyn, John? Mae'n le tafla, a'n eisiau cwrdd eto, da i weld. Iawn. Dyni, diolch yn fawr iawn. Mae hwnna wedi wrthod felly. O'n i mlaen i'r rhif 2. Maes parcio'r awdurdod yn ôl i dris Talsyn. Dafydd Thomas, ia? Ie, sy'n cyflwyno hwn ar ran i sgrin. Caniatad, pawb yn gallu gweld hwnna, clywed. Caniatad hysbysebion os ydy panel gwybodaeth am taith Mary Jones yn maes parcio parc yn Dolidrys Talallyn. Dyma lleoliad yr safle jyst lawr y ffordd o mynd ffordd hotel fi ar y 4405. Dyma cwbl o lluniau o'r safle. Roc sydd gyda adeilau waliau cerrig, to llechi gyda hysbysebion eraill o'n nhw hefyd. Cael y gwelwch yma y gwybodaeth am y taith a hysbysebion eraill. A cais yw hwn am caniatad hysbysebu ar gyfer arddangosfa sy'n rhoi gwybodaeth am taith Mary Jones. Fel y gwelwch o'r lluniau, mae yna hysbyseb yn barod a pwrpas i'w cais yw wneud disodli bwrdd gwybodaeth gyda bwrdd gwybodaeth newydd, gyda mwy o wybodaeth, mwy o diweddar ac i trwsio yr hyn hysbyseb. Dyma beth bydd cynnwys yr hysbyseb. Gwybodaeth am yr rŵt cerdded yn dwyieithog, map, diagramau a bach o hanes ac yn y blaen. Mae polisïau strategol ac i yn hyrwyddo cyfleoedd i'r cyhoedd a touristau deall rhinweddau arbennig y parc. A felly, rwy'n credu'n bod yr hysbyseb yn cyd-fynd â'r polisïau strategol yma am ei fod yn darparu gwybodaeth am rhyddhedaeth diwylliannol yr ardal yn un o'n nodweddion arbennig y parc. Mae polisi 10
hefyd yn bwysig sy'n sôn am hysbysebion ac arwyddion. Mae'n caniatáu hysbysebion ar yr amod ei bod yn cydymffurfio ar meini prawf. Fel dwi wedi sôn, mae'r cynnig yn un syml sy'n sodli hysbyseb presennol ar adeilad sydd yn ymddangos hysbysebion eraill yn barod. Mae'n hysbyseb wefel fach heb ei oleuo a dim ond o fewn y maes parcio allwch chi weld. Mae'r gwybodaeth yn fwy eithog a yn yr amgylchiadau hyn ystyried mae bychan iawn fydd yr effaith ar fwynder ardal a bod y bwriad felly yn cydymffurfio efo polisi datblygu deg. O ganlyniad, ystyrir bod yr bwriad yn dderbyniol ac yr argymhelliad yw caniatáu'r cais gyda'r amodau canlynol, sef caniatâd i arddangos am 10 blynedd, dileu yr hysbyseb presennol yn gyntaf, dim goleuo, cynllunio a cael manylion lleoliad yr hysbyseb i'w cymeradwyo. Diolch. Iawn, diolch yn iawn, Dafydd. Ia, mae'r llun wedi dod yn ei ôl rwan. Diolch yn fawr, rhyw gynnig yn rhywun? Mae Joe efo llaw i fyny. Joe. Okay. Yeah, completely happy to go with officers' recommendations and propose that this goes through. It seems odd that it's even come to committee. I know it has to, but it's such a simple thing and educational, and yeah, yes, it gets my vote. Diolch yn iawn, sy'n rhywun eilio'r cynnig? Na eilio. Diolch yn fawr. Pawb o'r blaid? Oni bai bod rhywun arall yn siarad? Ops o'r blaid, oce? Na ni, iawn, diolch yn fawr. Di gario. Wedi gario, na ni, awn ni mlaen bwyslu i'r nesa. Dyn y sechwedd y parc y bala yma. Throsiad i'r allanol i greu annex i dŷ presennol a mae'n siaradwr fan hyn, does? Iawn, Dafydd eto, ia? Ie, fi sy'n cyflwyno hwn i just rannu sgrin eto. Cais rhif 5-7-53 trosi adeilad allanol i greu annex i'r tŷ presennol ar y safle Tyn y Llechwedd Parc. Dyma cynllun lleoliad y safle, fel y gwelwch mae wedi lleoli i'r de o parc ac i'r gogledd llewyn o Llyn Tegid a Bala. Mae'n ardal wefel gwledig wedi amgylchynu gan gefn gwlad agored. A dyma yw cynllun lleoliad bach mwy manwl sy'n dangos perthynas yr safle sydd i'w drosi i annex gyda'r tŷ sydd ar y safle ac hefyd adeilad arall sydd wedi cael caniatâd ar wahân i cael ei drosi mewn i garage / gweithdy. Mae chydig o llunio o'r safle sy'n dangos yr adeilad allanol sydd yn mynd i cael ei drosi. O'r cefn, y llun ar y de yn dangos yr mynediad sy'n cael ei rannu rhwng yr prif tŷ a'r adeilad allanol. A fan hyn hefyd, a mae'r llun ar y de yn dangos yr pelle rhwng yr prif tŷ ac yr adeilad allanol. Dyma yw cynllun y safle fel y mae ar hyn o bryd. Fel y gallwch gweld, mae'n cael ei defnyddio fel stordy a fel log store ar hyn o bryd. Adeilad un llawr wedi cael ei wneud o gerrig ac o roofing sheets. A dyma wedyn i'w cymharu yw'r datblygiad arfaethedig.
Mae'r adeilad i aros yn adeilad un llawr, ond fel y gwelwch maen nhw'n cynnig estyniad bach i di-gefn yr adeilad. Oni bai am hyn, does dim llawer yn newid o flan ar sail maint yr adeilad. Ar sail tu fewn yr adeilad, dyma yw y cynllun. Fel y gwelwch, y bwriad yw rannu'r annex mewn i 2 ystafell, un ystafell gwely a un ystafell byw / bita / byw, a gyda yr estyniad ar gyfer ystafell hygyrch i bach, ystafell rhif hygyrch. Fel y gwelwch o'r edrychiadau, y bwriad yw bod wal yr annex i fod o gerrig ac o goed, yn debyg ac yn gyson gyda'r adeilad greiddiol, ond fel y gwelwch, y bwriad yw rhoi to llechi i'r to yr annex. Fydd yn unol gyda'r adeiladau arall ar y safle ac yn gynnwys y prif du a'r gweith du gath ei ganiatáu. Ar ceisiadau fel hyn, y prif bolisi i'w ystyried yw polisi datblygu 14, sydd yn wrth gwrs yn wneud â annex, datblygiadau annex. A mae'r polisi yn sôn bod y caniatâd datblygiadau sy'n ymwneud â llety annex os all yn brofi ei fod yn atodol i'r brif ddu o ran raddfa, defnydd a dyluniad. A datgynir hefyd y modd achos bydd caniatâd yn arosyngedig i amod i sicrhau bod yr annex yn parhau'n atodol i'r prif ddu. Fel mae'n sôn yn y pecyn gwybodaeth, pwrpas y datblygiad yw ar gyfer defnyddio'r annex a fel llety ar gyfer perthynas oedrannus i fod o fewn pellter agos i'r tŷ ac i'r teulu. Mae cyswllt swyddogol fel tegol wedi ddangos felly rhwng y prif dŷ a'r annex. Mae'r ymgeisif wedi paratoi cyflwyniad a datganiad a wedi rhoi tystiolaeth o hyn i'r awdurdod, ac felly dyn ni'n hapus bod yna link rhwng y tŷ ac yr annex arfaethedig. O ran graddfa'r annex, mae'n bwysig nodi taw dim adeilad newydd yw hyn. Mae yna adeilad bresennol ar y safle, ac felly o ran sgeil yr adeilad, fysa dim lot yn newid. Mae'r adeilad wedi bod yn aros yn adeilad un llawr. Mae'r defnyddiau yn aros yn gyson, ond mae estyniad bach i'r cefn sydd hefyd i ti cefn i'r adeilad, felly bydd allan o weledigaeth unrhyw un cyfagos. O ran dyluniad, fel dwi wedi sôn, bydd waliau allanol yn bennaf o gerrig ac o goed. Bydd to'r annex o defnyddio llechi i gyd fynd ar tŷ presennol. Ystyrir bod y dyluniad yn un sympathetic i'r hyn sydd o gwmpas yn gyffredinol, gan hefyd sicrhau bod llety ar gyfer aelod o'r teulu yn y llechwedd. Yn ogystal â'r polisi datblygu 14, mae'n hefyd yn bwysig i ystyried y canllawiau cynllunio atodol 11, sef llety annex. Mae'r canllawiau yn ffurfio meini prawf sydd rhaid yn cydymffurfio ar gyfer llety annex, a ystyrir bod yr cais a bod yr ymgeisif wedi paratoi digon o tystiolaeth i profi bod yr cynllun yn disgyn o fewn y meini prawf yma. Felly, i gloi, ystyrir bod yr
cais yn cydymffurfio efo polisi datblygu 14 a'r meini prawf o fewn y canllaw cynllunio atodol. Ystyried bod yr cais hefyd yn cydymffurfio gyda polisi datblygu 1 a polisi datblygu 6 yn y ffordd bod yr cais yn defnyddio canoladwy a bod yr datblygiad yn sympathetic i'r ymgylchedd ac i'r tŷ ar y safle. Felly, ar ôl pwyso y mesur, argymhellir caniatáu'r cais gyda amodau. Iawn, diolch yn fawr iawn. Gyda ni siaradwr cadeirydd. Bach eisiau fi, Tony, is it? Yeah. Can you sit here? Oes, Tony Given, yeah? Yeah. That's not just. Yeah, if you don't mind, yeah. Thanks. Thanks very much. Thanks very much anyway for time to come and just briefly make a statement. I'm Tony Gervin, the owner of Cynllunio, and as a retired chartered surveyor, I felt it was important to come along and put a face to the name of the application. Throughout the sort of application process, we've given the utmost care and respect to the environment in which our home is, and also to the planning policies and the guidance given in putting forward the designs. I've collaborated with the planning department through my agent, who I've employed to give local advice, local knowledge and input at every stage to ensure adherence and enhancement of the environment and, importantly, biodiversity of the site around my home. My goal is to construct the annex using sustainable, sympathetic materials that fit in with the site, its history, and positively improve the ecology balance within the site. As indicated, the whole point of the extension is to accommodate an elderly relative. The relative is my mother, who recently been diagnosed with dementia. She currently lives alone. Her father passed away some years ago, but is a fiercely independent individual who has worked all her life to provide a loving and caring home for her family. So this is my opportunity to do the same and actually provide that level of accommodation and close access to the main home to offer that support. In addition, the conversion is modest, 2 rooms, which to meet her needs, with the addition of the wet room, which is being outlined by David. But the important thing is it's a single floor level accommodation, providing that access. We've lived in Bala now for 3 years, and the family are actively striving to become integrated into the community, taking small steps, but significantly trying to integrate as we go along, taking Welsh language courses and demonstrating commitment to the community, local culture. Siblings, 1 older brother, 1 younger sister. Unfortunately, neither of those can assist because they both have their own health issues. So the decision by the committee today is fairly important to the family and obviously to the care and the welfare of my mother going forward. So that's my short statement. Thank you for allowing me to say this today, and hopefully it'll receive your support. Thank you. Thank you. Iawn. Diolch yn fawr iawn, Mr Given. Yw'r sylw gen rywun? Neu gynnig? I have a question, Chair, in relation to the not so much the proposal, which I would fully support, as I think it's been done very sensitively, but it's a question to do with going forward in the future. Obviously, its use at the moment is for a family member and is definitely ancillary, but potentially it could become a small
holiday business, which might be looked at differently if it had been applied for as a holiday business, and is one of the things that's been raised, I think, from the community. There is a condition there. My question is, under that condition number 7, going forward, should Article 4 be fully implemented across the park? Does the ancillary building fall under the Article 4 direction and therefore would have to have planning permission? And therefore, in a sense, Article 4 would strengthen that condition going forward, as opposed to now, where because of that, it could easily slip under the radar. Dach chi fydd o fewn? Dach chi fydd o fewn? Yeah, it's a good question, Ryan. Felly, fy nealltwriaeth i ydy y dosbarth defnydd presennol o'r prif du ac yr annex bydd bod o'n defnydd ec 3. Felly, bydd unrhyw newid i ddefnydd llety gwylia yn newid o i ec 5. Ar hyn o bryd, os nhw'n gallu gwneud hynna trwy hawliau cynllunio a gynnyteir. Ond hefyd erthigol 4 fysfo'n gorfodi cais cynllunio os fysa erthigol 4 yn dod yn weithredol yn y dyfodol. Iawn, diolch yn fawr. Edgar? Wel, dyna di holl pwynt erthigol 4 dde. Ymwys beth eraill. Ydw i o blaid a ydw i'n cynnig bod ni yn ei cynnydd. Diolch yn fawr, sy'n rwy'n eilio. A dde Elfed eisiau siarad? Law di fyny Elfed? Just yn union beth Brian wedi godi pwynt yma cyngor cymuned Llanywchlyn wedi godi rhaid bwthyn newydd sydd wedi cael ei greu yma allan o hen adeilad a mae'r term annex yn poeni fi pyn bach mae yna bwthyn wedi dilynio daclus y bodyn a dwi'n gofach o gysydd yn paratoi i roi gofal i'w fam sy'n broblem o'n o gwbl ond mae'n egwyl pryderon gyda Llanywchlyn eto dyfodol defnydd o'r safle fel llety gosod y gwyliau yn y tymor hir. So yn union un fwyd gyda Brian a gyn Edgar sy'n ei ffordd i sicrhau bod yr adeilad na'n aros yn gyrwydd llaol o gymuned o'r nidwad le. Na'n unig ysbrydau sy'n ei gyd. Diolch yn fawr iawn. Sy'n rwy'n arall o siarad? Os nad oes, o'n i bleidlais, mae'n ei gynnig ag eilydd bod ni'n caniatáu. Pawb sy'n o blaid, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Tîm hwnna'n unfrydol, swn i ddweud. Wedi gael Diolch yn fawr iawn, hwnna wedi ganiatáu. O'n i blaen i'r 3, maes parcio awdurdod y parc ym maes y pantes Llanywchlyn. Gosod panel gwybodaeth am daith Mary Jones eto. David Thomas, ia? Beth sy'n cyflwyno hwn, mae rannu sgrin unwaith eto. Three NP5 7 a 29 but yn debyg iawn i'r cais gyda caniatad hysbyseb i osod panel gwybodaeth am taith Mary Jones. Maes parcio y parc, maes y pandi Llanywchlyn. Dyma lleoliad y safle wrth chi droi fyny Llanywchlyn, mae'n y maes parcio ar hyd i'r 4403. Mae ychydig o lluniau o'r maes parcio ac o'r ysbyseb presennol. Dyma beth yw'r cynnwys sydd gwybodaeth am y taith, map bach o gynnwys a bach o wybodaeth ychwanegol am y hanes ac yn y blaen. Bwriad yw i disodli yr ysbyseb greiddiol ar y safle gyda
hysbyseb newydd, defnyddio yr un deunyddio, yn yr un lleoliad, ac fel y mae ar hyn o bryd. Felly mae'r hysbyseb yn cyd-fynd y polisi strategol A ac I sydd yn dweud dylai parc pwysleisio rhinweddau arbennig y parc cenedlaethol. Mae'r hysbyseb yn darparu gwybodaeth am dreftarau diwylliannol yr ardal sy'n yn nodweddion arbennig y parc. A y polisi arall i'w ystyried yw polisi datblygu deg, sef hysbysebion ac arwyddion, sy'n dweud dylid caniatáu hysbysebion yn y model o'r cynnig yn cyd-ynffurfio ar meini prawf. Fel dwi wedi sôn, mae'r cynnig yn un syml, sef disodli hysbyseb presennol wedi ei lleoli o fewn y maes parcio. Mae hyn hefyd yn cymharol o fath ac dydych methu gweld yr hysbyseb o tu allan y maes parcio. Mae'r gwybodaeth eto yn fwy ieithog, ac felly yn yr amgylchiadau hyn ystyried bod yr bwriad yn cyd-ynffurfio â polisi datblygu deg. Ar sail hyn, ystyrir bod yr bwriad yn ddibyniol ar gymhellu roi caniatâd hysbyseb gyda'r amodau a'r gymhellir. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn iawn. Dwi'n sylw gen rywun, ond dwi eisiau ffyn yn ôl gyntaf, slwch chi dda. Diolch yn fawr. Dwi'n sylw gen rywun neu gynnig. Dwi'n fel awr ni, a mae'n Joe hefyd, dwi'n saff am bwyd o'r awr ni gyntaf. Yeah, completely happy to propose this. We go with officers' recommendations. Okay, diolch yn fawr. Rwy'n arall, rwy'n eisiau eilio. Dwi'n hapus i eilio. Iawn, newch chi ddangos os glwch chi dda? Pawb o blaid caniatáu? Diolch yn fawr. Cyn gadael hwn, cadeirydd, newch chi ofyn ail edrych ar yr arwyddion yma. Yn arwydd fan hyn, fawr sy'n gwartheg wrtho fo. I'r checkpoint nesaf. Mynd i'r Cymraeg i gael lle hwnna, sŵr iawn. A'r gair arall sy'n rhaid bydd y mynyddoedd a'r bryniau bleiddio tân, mae eisiau to bach ar a fan e, o'ch blaen sy'n fan e, mae eisiau blaen yna, mae eisiau end yna. A sa'n gweld y gweddill fan i ddan ar hyn o bryd. Mae'n engyn edrych ar y Gymraeg fan ni. Iawn, jyst gadael i bobl sydd yn gwneud y cais bod am hynna fel bod nhw'n cywir o bethau slwch i dda. Diolch yn fawr. Awn ni mlaen felly i'r rhif 4. Tir ger ty mawr tal sarnau. Adeiladu tŷ fforiadwy, creu cwrtil ymestyn trac mynediad a newidiadau i'r fynedfa cerbydau presennol. Aled. Ia, diolch, Mr Cadeirydd. Ia, cais ydi hwn i adeiladu tŷ fforiadwy, creu cwrtil ymestyn trac mynediad a newidiadau i'r fynediad cerbydau presennol. I weld chi o'r llun, mae'r safle gyferbyn a ffin datblygu tal sarna lly, ac wrth emil tai eraill. Dyma'r fynedfa amaethyddol bresennol, a dim hwnna'n cael ei newid a'i addasu i fel bod ti'n addas ar gyfer cerbydau i fynd gyrblaen y safle. Dyma edrych i fyny, mae'r safle'r tu ar y boncan yn ymwneud lle o'r ffordd sirol sy'n y gwlad. Hefyd edrych i fyny o'r ffordd a hefyd dyma lle mae'r safle'r tŷ. Fydd y coed felly'n cael ei cadw mwyn diogelu nodweddion tirwedd ar y safle lly. Hefyd fel o'n i'n dweud, mae'na dau gyferbyn a fydd hwn yn ffitio mewn efo hain lly. Dyma'r trac dangos y tŷ bresennol tŷ mawr, a wedyn dyma 'na drac o 90 metr i safle y tŷ lly. Tŷ eitha syml ydi o, un stori a hanner lle, tair llofft, a mae'n cyd-fynd â gofynion y polisi. So polisia perthnasol ydy 16, 11 a 30, ond polisi 11 ydy'r prif ystyried. Tai fforddiadwy o safle eithriedig lly.
fel yn dweud, mae o gyferbyn ar ffin ac mae mewn cydfynd â gofynion yn yr cynllunio atodol o ran maint, ydy o ddim mwy na 99.6 metr sgwâr y dydd, lly. Fel dwi'n dweud, polisi 90, a mae'n cyd-fynd â'r polisi yna fydd y tŷ yn 100% fforddiadwy, a mae'r ymgeisydd wedi cytuno i mrwymo gyda'r awdurdod i gytundeb 106. Mae'r gwybodaeth gan yr ymgeisydd am yr angen wedi cael ei asesu gan tai teg, ac mae'r ymgeisydd yn cwrdd am meini prawf am dydd fforddiadwy. So mae'r angen wedi ei brofi, lly. Mae'r safle wrth ymyl tai eraill, a mae'n ffitio mewn y dda. Oedd gan y swyddogion reiddiol y bryderon ynglyn â'r trac mynedfa o'r mynedfa bresennol, so mae'n 90 metr o hyd. Oedd ar ôl trafod a chyfarfod ar y safle, da ni'n dod o'r fan, ddim yn cael effaith andwyol ar y tirwedd, lly, a fydd y trac yn cael ei ffurfio o ddau sipyn craidd caled gyda llain goswellt canolog. Felly mae'r andaluniad a lleoliad a gofynion polisi ystyrir bod y cais yn cydfynd â gofynion y polisi a ddim yn cael effaith andwyol ar y tirwedd, a felly yn dderbyniol yn gysnesig bod yr ymgeisydd yn ymrwymo i gytundeb 106 gyda'r awdurdod sicrhau fod y tŷ yn parhau yn fforddiadwy. Diolch, Mr. Cadeirydd. Iawn, diolch Aled. Edgar efo law i fyny. Edgar? Ia, dwi'n croesawu hwn. Mae o beth da ni eisiau gwneud yn y parc, sef gael tai fforddiadwy, ac dwi'n cynnig bod ni'n mynd efo'r argymelliad, bod ni wedi Pwyllgor wrth gwrs am bod na yr ymgeisydd, dwi'n meddwl, yn gweithio'r parc. O, mae'n gweithio'r parc. Iawn, dwi'n o blaid, dwi'n cynnig bod ni yn mynd efo'r argymelliad. So, wedi Pwyllgor efo. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Seilydd i'r cynnig. Anwen a Dywyn. Na, dwi'n falch o eilio'r cynnig. Mae dros arno nhw ar di, a da ni falch o hyn i gadw teulu bach ifanc yn yr ardal. Dwi'n eilio hwn 100%. Diolch yn iawn. Swn i'n siarad? Os nad oes, awn ni i bleidlais. Pawb sydd o blaid caniatáu, nwch chi ddangos os gwelwch chi dda. Wedi cario. Iawn, diolch yn iawn. Adar ni o'r ceisiadau cynllunio. Awn ni mlaen wan i eitem rhif 6.1. Adran 106. Gwybodaeth fan hyn. Tudalen 72. 73. Dwi'n eisiau codi rhywbeth i ddweud. 74. Yna law i fyny. Gan Anwen. Yn ôl i dalen 72, mae yna dipyn o bobl yn halach wedi gofyn i mi, beth sy'n digwydd efo'r cyn gapal Tabernacl? Mae hwn yn dynnu flaen ers blynyddoedd maith wan, mae o'n blaenau ni 2021, y cais i law. Mae'n arwydd ar y safle wan bod y lle ar werth eto. Mae yna wahanol straeon yn mynd ymlaen yn y dred yn dweud, swn i'n codio heddiw. Ie, Mr. Cadeirydd, mi falch o gadeud o'r diwedd, mae'r penderfyniad ar fi'n cael ei ryddhau. Yn dod i gytundeb, mae'r ymgeisydd wedi arwyddo cytundeb 106, di cael ei selio, a mae'r penderfyniad wedi cael ei drafftio yn barod. Hefyd, gai gario ymlaen, y tudalen nesaf 73 eto'n harlach, efo'r y datblygiad tir ger Penrhwylfa, yr 20 tŷ, o'n gweld pethau yn araf yn symud, mae wedi cael ei bacio allan ers dipyn wan, a ddim byd arall. Hefyd, mae'r penderfyniad yma'n barod i fynd allan. Fel dwi'n dall, maen nhw'n weithio'n Penrhyn hyn o bryd, a dyn unwaith maen nhw'n wedi symud, sy'n blaen i safle harlach yn syth wedyn, fel dwi'n dall. Diolch. Iawn, diolch yn iawn. Rwy'n arall a 73. Os nad oes, awn ni ymlaen i geisiadau na phenderfynwyd arnynt, sydd ar 76. Dwi'n gwestiwn y fanna?
Yes, please, Cadeirydd. Okay, Louise. Iawn. The Sun Beach Holiday Park Llangwyril. There's a lot of concern from the community council and the community about overdevelopment. So what's happening with this application? I've spoken to the officer, but that was a while ago. Any information forthcoming at all? Sun Beach, yeah? Sun Beach, yes, Sun Beach Holiday Park. The third... Yn anffodus di'r swyddog achos dim yma heddiw. Fedra i ofyn iddo fo am diweddariad a mae ofyn iddo fo gysylltu gadarnhau. Yes, please. Thank you very much. Iawn, diolch yn fawr. Sa rwy'n arall ar dudalen 76? Os gyda di mewn ar hynna, dwi'n meddwl gwestiwn cael ofyn yn yr Pwyllgor, os ni'n gyddi allan. Yn gwrs, gan o'n i adrodd nhw o'r Pwyllgor. A na fod diweddariad, ie? Diolch. Diolch yn fawr. Dudalen 77, ail ymgynghori. Law yma, gan Edgar, Cadeirydd. Edgar? Ia, ar bron fedw uchaf rhyd i, mae hwn yn ymlaen ys dipyn o'n di, mis Medi 12. Dudalen 77. Disgwyl asesiad priodol. Mae hwn yn un o'r rhai, dwi'n gofod i'r diweddariad fy hun, gath ni sawl cais ath yn sownd hefo asesiadau, rheoliadau cynefinoedd, Habitats Regulations Assessments. Oedd yn pyn bach y gyr pen i pawb. Da ni wedi cymryd cyngor arbenigol a di rhyddhau y mwyafrif o'n Iona. Maen nhw'n dechrau symud o'n dyn ni o'r diwedd. Mae hwn yn broblem, mae wedi bod yn broblem genedlaethol. Da ni wedi symud y mwyafrif. Dwi'n siŵr pam mae hwn wedi cael ei ddal nôl. Dwi'n siŵr yn union am y cais yma, ond y rhai sydd gan ni dal i wneud ydy rhai lle da ni wedi gofyn am fwy o bodaeth mwyn gorffen yr asesiad. Ond fel y cais Sun Beach, fydden ni rhaid diweddariad yn un yn gyrchol chi Edgar am wedyn ni ddod o hefyd i gweithio nesaf. Diolch. I wasn't intending to speak today. I can comment on the Bronfedu application directly to you. The appropriate assessment is with Natural Resources Wales to agree, and the decision notice is hopefully nearing completion to be issued if NRW do agree to the appropriate assessment. They've employed enhanced drainage field, which overcomes, hopefully overcomes the phosphate levels into the Afon Gwrfau SAC. Iawn, diolch yn fawr iawn. Sa rwy'n arall ar dudalen 77? Dilwyn, fi law fyny. Dilwyn. Sgai Cadeirydd, diolch yn fawr. Oes yna rhyw ddiweddariad o beth ar yr ail i lawr ar sef Llys Medig, efallai? Ie, dyn ni'n mwna bellach wedi cael ei ganiatáu a bydd y decision notice yn mynd allan gobeithio cyn byr i'r ymgeisydd. Oes yna rhyw reola wedi rhoi hefo parcio tu fewn i'r getia? Dim ar reolaeth o parcio y fewn, ond mae yna mesuriadau bydd rhaid i'r ymgeisydd wneud cyn defnyddio i wneud yr mynediad yn mwy diogel. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall ar dudalen yna? Mae'n strategaeth ar ni felly. Penderfyniadau dirprwyedig. Ceisiadau wedi caniatáu. Mae Tim efo law i fyny. Ofyn cwestiwn am yr un gyntaf rhestr am y parc solar yn Pranteg. Ydy hwn yr un gyntaf da ni wedi gael yn y parc, oherwydd dwi'n cofio i gael datblygiad solar o'r fath, efo 275 o paneli. Jyst wedi gwybod mwy am impact ar bethau fel yna, hefyd dwi wedi weld nhw tu allan i'r beth ymlaethol,
o ran ddiddordeb, so neis gwybod sut mae wedi ffitio mewn i'r tirlun a sut mae pethau wedi mynd â hwnna. Iawn, mae Richard fi law fyny, felly wedi sôn ddiweddaru. Yeah, it was one of my applications, Deputy Chairman. Let me just. The proposed PV panels were entirely within a wooded area. It was an old quarry and lastly a dumping ground for all sorts of machinery and rubbish. So there were environmental benefits there. Again, that was subject to an appropriate assessment, and in visual terms, you cannot see it from anywhere. It's not the best of sites for PV panels because it is surrounded by trees, but it is entirely, I mean, there's 275. Unless you go there, you won't see them at all. There's no landscape implications at all. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall yn siarad o fanna? Salen yna, salen 80. Ni gofyn cwestiwn. 81. 82. Ac 83. 84. Dwi'n gwybod efo'r awr yn fyny. Tim. Ie. Na di, diolch yn fawr. Ar y cynta ar tudalen 84, dwi'n cymryd yn ôl hwn hefo'r mast ffôn yn Pemacno, bod o yn cael ei wrthod, ond mae yna broblemau mawr yna hefo cael y signal ffôn, a felly mae o yn broblem, ac dwi yn bryderus be di'r ffordd ymlaen wan sydd i hwn. Wel, dwi'n gwybod bydd gyn Richard diweddariad. Mae yna ddau gais dwi'n meddwl, os dwi'n dall yn iawn, does Richard. Dwi'n Richard yn difaru bod o wedi fewn i'r Pwyllgor. I was only supposed to listen in today. This one was refused. It was there was no pre-app on this one. It was right at the middle of Pemacno itself. It's quite considerable. We have recently approved, or it's the notice is being prepared at the moment for one at what's called Iwerddon, which is between the village and the A5, which will actually cover the village itself. So this one has actually become superfluous to requirements. The village will be covered fairly soon once the one at Iwerddon is the notice is issued. The one at Iwerddon does cover emergency services and the shared rural network, so it will cover all bases and will be approved very soon. Iawn, diolch yn fawr iawn. Arall ar y dalen yna? Iawn o fewn wan. John, ie. Dwi'n meddwl chi fod yr emergency mas yma ar ran o shared rural network. Dwi'n meddwl hynny beidio gadael unrhyw emergency fynd, sef gyda'r ran o shared rural network, os mae'n mor hanfodol o bwysig. Ac hefyd, well rhywun un mas iawn i fyny, na tŵr o gwahanol fasteg a gwahanol gwmnïau. Dwi'n meddwl iawn o fod hynna'n rhan ohono fo. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall yn siarad. Jyst gofyn cwestiwn os gael, Cadeirydd. Os na rhyw fath o amserlen i hwn, dwi'n gwybod bod o heb y ganiatáu eto, ond os na rhyw fath o amserlen gen y cwmni o pryd maen nhw'n bwriadu rhoi yr hyn arall mae fyny'n Tir Iwerddon? I've got no indication of any. I mean, all we can do is approve the application. I know there is great pressure in Pemacno, and the Community Council have been pressing for this one quite considerably. So it'll be down to the operators to install it as soon as possible.
we don't have any. I don't have any timeline, unfortunately. Once the decision notice is out. Os ga i godi pwynt ychwanegol ar hynna cadeirydd hefyd, just ar pwynt John, dwi'n derbyn, mae'r prosiect y Shared Rural Network na yn un bwysig. Da ni yn caniatáu bron nhw gyd, dwi'n meddwl mae'na cwpl o geisiadau da ni wedi gwrthod, ond mae'r mwyafrif wedi mynd drwodd. Ond un pryder sydd gennai, o'n i'n edrych ar, nes i ofyn i'r technegydd ni yn y swyddfa am restr o'r ceisiadau da ni wedi caniatáu. Mae yna llwyth ohonyn nhw, dega ohonyn nhw. Yn amlwg mae yna amod cynllunio bob un, mae rhaid i chi gwblhau'r ddatblygiad o fewn 5 mlynedd. Mae yna dipyn o'r masti yma sydd heb cael ei adeiladu yn rhywun. Dwi ddim yn gwybod pam gan gymwys rei mawr, mae yna rei 40 metr, cwpl rei 40 metr, mae yna un yn Cwm Pymachno yn dilyn am 25 metr. Dyna pam ni'n codi. Mae yna dipyn fawr ohonyn nhw, felly da ni'n cael pwysau mawr gan y diwydiant sy'n ddigon teg i ni ganiatáu hein, a fel dwi'n dweud, mae'r mwyafrif yn cael ei ganiatáu, ond mae yna dipyn ddim yn cael ei adeiladu am ryw reswm, dwi'n gwybod pam. Ond dwi'n meddwl sy'n jyst yn diweddarach chi ar hynna. Os am un ysbytifa yn y fyd, dwi? Cofio, mae gen i restr, ond da ni wedi caniatáu i gyd. Iawn, diolch yn fawr. Tudalen 84, oedd ni'n deud rwy'n arall o fanna? Tudalen 85. A dyna ni. Da ni wedi gorffen y Pwyllgor Cynllunio. Ond addo, un dalen dros... Mae gen i un cwestiwn sgai, Mr Cadeirydd. Beth sy'n digwydd gyda'r plastyn yn Llafachres, rwan? Mae'n ddim yn dawel iawn. Anau? Ia, nanau. A ddim dom lawr o gwbl. Beth sy'n, os yna rhywbeth yn digwydd fan hyn, neu ydy o'n mynd i... Be di'r hanes ti'n meddwl arno fo? Fy nealltrythu ydy, dwi'n mynd i siarad i Jane am hwn am sbel, bod ni dal yn trio darganfod ffynonella ariannol i warchod y lle. Felly, dos o ddim datblygiad eto dal. Mae o'n job anrhydd iawn, jyst i warchod o dros dro, mae'n un drud. Gai jyst gofyn iddo fo bod... Ie, so jyst gofyn iddo fod ar agenda, ac oedd o fydd yn angof, gan oedd o fydd yn angof, a rwy'n yn gofyn amdano fo. Fod ar yr agenda, jyst mwyn rhywun gadw fo mewn cod, e. Mae'r rhestr gorfodaeth yn dod yn blynyddol wan. Mae o jyst mwyn ei adael i'r tîm lleihau a symud yr achosion o'n i flaen. Felly mae hynna, mi wneith o ddim cael ei dynnu oddi ar. Mi newch chi weld y rhestr llawn yn blynyddol. A bydd o ddim yn angof, John, o'n i'n angofio fo. Okay, hi, excuse me, is it possible that I could maybe jump in relation to the query that's just been made? Seeing as I'm in the meeting, I might as well raise that certainly everything that is still ongoing with Plasnanai. We're liaising with CADU at the moment, and we're looking at potentially doing some surveys, just get an idea of the extent of the work that is required there. Obviously, funding that Jonathan has raised is an issue, but we are sort of exploring ways of going forward in terms of making sure that we take the appropriate action that we can. But obviously, that takes time, and we are, as I say, we're liaising with CADU on that, and I'll provide a sort of in our June update for the enforcement update. I will provide a specific update in regards to Nanai itself. Diolch, Jane, thank you very much. All right, thank you. Diolch. Sa rwy'n arall sy'n codi bethau ar y byd ar ôl? Cyn i ni orffen yn ffurfiol, mae'r gweithgor yn dilyn y Pwyllgor Cynllunio, a wedyn gawn ni gytuno toriad o 10 munud, felly bod ni'n ail ddechrau'r gweithgor ar link gwahanol, cofiwch, am 20 munud wedi 11. Os yna'n iawn. Diolch yn fawr iawn. Rwy'n chi mewn 10 munud. Beth ti'n dweud o hwnna? Etl tigde ar just a normal throat ti.